14th Nagaland Legislative Assembly te LJP party pra one man one vote free and fair election demand kurishe hoile bi 21st polling station Kathasti booth to 13 AC NDPP officials khan pra capture kuri loishe. Kuntu piche te LJP supporter Levi Sheki aro GB Nako Sheki retired compounder ghor to 9:30 PM attack hoishe. GB Nako Sheki pra ghatna to narrate kuri kena koishe ki pre-poll age te meeting lua te tai khan one man one vote demand kurishe hoile bi etu demand napai kena 21 polling station to capture hoishe. Aru etu pra satisfy nahoi kena LJP supporters khan laga ghor attack kuria shuru hoishe. Kathasti LJP pra official statement te etu attack to condemn kurishe, kute properties khan damage hoishe. Kintu te Kathasti LJP pra justice joldi mangishe aro 13 AC LJP officials pra returning officer ke booth capture kuria te complaint letter ekta dishe. Hornbill TV pra 13 AC Buko Boto ke contact kuribole try kurishe hoile bi out of reach te ase. Etu hisab pra kurise. Etu pra kali rati 9 baji 30 to 50 minute etu bitor te yate hala kuri kena, ground pra hala kuri kena ahise. Nago aru Levi, tai duijon logote mara mari kuribo, physical challenge kuribo koi kena hala kuri kena ahi jaise. Etu pharta kuri kena ahi jaise. Etu pastor khan to tate ahi kena ghor bi morom ase, aru etu gate bhaga bhangi hoise. Eneka nakuribi na, ami pastor ase, ami laga kotha tu hunibi koi kena upheni koise. Tumi ama khan dhoribole lukai kuri kena ahise koise. Kile tai hat uthai kena prarthana kurise. Pastor khan to prarthana kura bi tai khan tu manye nai. Etu pra Levi, etu khuri u tate ase de. Tate ase khuri. Khuri etu loi jai kena Levi laga ghor bitor te bisna te ghusi jaise. Tai bisna te nai, iphone bosti te jai jaise. Etu pra khali hoise, maribole loi jaisile. Etu nathakia pra ghor bitor te saman sob bhanga bhangi kuri dise. Etu ghor tu Levi laga inspector, school inspector laga ghor ase. Aru etu bia kuri di kena aru etu pharmacy, ami head pharmacist pra retire hoise. Ami pharmacist retire ase. Yate pharmacy kuri ase. Tai khan etu pra Levi tu bisna te nathakia hoise, etu pra ghusi jaise na ki, enika bhabna kuri kena dorwaja etu chet banai kena khuri pra loi jai kena khuri tate ase de. Tate ase. Etu pra he bhangi kena aru bitor te bi khuri ase. Etu bhangi kena bitor te jai kena sob bhanga bhangi kuri dise. Aru middle room, next room te bi jai kena bhanga bhangi kuri dise. Third room te bi jai kena bhanga bhangi kuri dise. Aru yate ahi kena etu khan sob bhangi dise, etu khan. Aru tate jai kena etu khirki bi sob bhanga bhangi ase de. Etu, aru doyen laga pathor, loha pathor loi kena mara mari kuri dise. Bitor te pathor bishi thaki ase. Etu pathor tu ama marile, ami ke mari dile, muribole laga pathor he ase. Aru etu piche te yate ahi kena tate bi etu pathor, loha laga pathor, doyen laga pathor loi kena etu bhanga bhangi hoise. Ami duijon Levi ama aru ami life attempt kuribole hetu ami ekdum monjur nathake hoise. Etu pra ami bishi mon bia pai kena piche te new generation te etu nishina tu nakuribo lagibo. Election time te enika kurile tu manu bishi muri jabo.